Қайырлы күн, қадірлі тамашасылар, эфирде арнасы қаралышы. Көміртау қаласында бизнес өстіру үшін ақша бөлу давам етіле. Дөйім ақша көлемі 95 миллион сом. 7 ноябрьда хакиметте сираттағы ултырыш болып өтті. Онда ішке юмғақ яғалды. Бұлар тұрағында артабан. 7 ноябрьда Көміртау қалаһы хакимиятында сираттағы бәләкәй һәм уртаса эшқуарлык хорозары буенса пленар ултырыш булып үтте. Ултырышта 4 ярдәм итеү төрләре карала: стартап, лизинг, корылмалар һатып алу һәм социаль эшқуарлык. Ул вакытта 2 этап исендә 47 эшқуар конкурс һайлау үтте. 5 документар пакеты өстәмә эшкәртү өчен кайтартыла. Һөлемтәлә улар барыла конкурс һайлау үтте. Предприниматели ответственно отнеслись к данному вопросу, и в их интересах быстрее их доработать и быстрее получить деньги на перечисление. Поэтому все пять пакетов документов были отработаны быстро, отработаны хорошо, мы их допустили до конкурса. Хөдөмтәлә 53 эшқуар конкурсқа үткәрелә. Бүленгән ақса көләме 29 миллион сум. Һәрбер эшқуарға нидәй көләмдә ақса бүленүе комиссия ағзаларынан торды. Һәр документар пакеты билдәле балл системасы буенса баһалана һәм ултырышта катнашучылар тарафынан раслана. Туза, прошу проголосовать. Спасибо. Хәтерегезгә төшерәбез, федераль һәм республика бюджетыннан бәләкәй һәм уртаса эшқуарлыкка ярдәм итү өчен 95 миллион сум акча бүленә. Конкурсның сираттагы этабы тамамланды, акчаның яртысы кулланылган, тагы 50 миллион сум кала. У нас еще остаются средства, поэтому у нас прошел сейчас еще один конкурс, он был объявлен с 20 октября по 5 ноября, и на него уже подано более чем 100 пакетов документов, соответственно, и на сумму более чем 100 миллионов рублей. Поэтому, вот, возможно, мы все эти деньги уже и освоим, которые получили с федерального бюджета. Унынсы ноябрь эске эштәр органдары хезмәткәрләре көне билдәләнә. Ошайканлы Күмертау ҡалаһында тантаналы сара булып үтте. Күмертау ҡалаһының эске эштәр органдары хезмәткәрләре полиция көнөн билдәләнә. Рассвет мәҙәниәт йортында әлеге ваҡыт хезмәткәрҙәр, ветерандар һәм уларҙың ғаилә ағзалары йыйылды. Тантаналы сараны асыу өсөн залға Рәсәй Федерацияһының байрағын индерәләр. Йыйылыусыларҙы хакимиәт башлығы Борис Беляев тәбрикләне. Һәр ваҡытта ла форма кейгән кеше алдында ул ҡәҙимге хезмәткәрме йәки офицер составынан булһынмы, юғары талаптар қойыла. Біздің қала полиция қызметкерлері ихе өз қызметін лайықлы алып барады ине ол. Ваша служба является основой стабильности и безопасности, гарантом законности и правопорядка. Мы с уверенностью можем сказать, что сотрудники органов внутренних дел по городу Кумертау честно и добросовестно выполняют свои служебные обязанности по защите прав граждан, сохраняя безопасность и спокойствие наших горожан. И в этот праздничный день я желаю руководству МВД, всему личному составу и вашим родным и близким крепкого здоровья, семейного счастья, благополучия, добра, мира и успехов в вашем нелегком труде. Құтлаудардан һуң Борис Владимирович юғары оңыштарға үлгәшкән полиция хезмәткәрҙәренә мақтау грамоталары һәм рәхмәт хаттарын тапшырды. Иң йылы теләктәре менән коллегаларына Эске эштәр министрлығының Күмертау ҡалаһы буйынса бүлек начальнигы Марсель Абзалилов мөрәжәғәт итте. Хоҡуҡ һаҡлау буйынса эшмәкәрлек һәр ваҡытта ла хәүеф менән бәйле, һәм был көндө хеҙмәттәштәр хәрби бурысын үтәгәндә һәләк булған яҡташ геройҙарҙы иҫкә алды. Улар ҡаһарманлыҡ өлгөһө булып тора. Айырыуса рәхмәт һүҙҙәре был көндө полиция ветерандарына ҡарата. Улар әлеге көндә үҙҙәренең бай тәжрибәһен йәштәргә тапшыра. Профессиональ байрам иһә был коллегалар менән тағы ла осрашыу өсөн яҡшы сәбәп, ти улар. Хеҙмәт осоронда күптәрҙе кисергән улар. Үтә хәтәр ине әсәләрҙе тотоу буйынса операциялар үткәреү йәки Төньяҡ Кавказ төбәгендә яуланған хәрби ҡаҙаныштар һәм башҡа эш баҫҡыстары тураһында уларға хөкүмәт һәм ведомство наградалары хәтерләтә. Мин үҙем эске эштәр бүлегендә 32 йылдан артыҡ эшләнем. Ҡыйын ваҡыттарҙа күп булды. Минең өсөн был эш кешеләргә хеҙмәт итеүе, кешеләргә ярдәм итеүе һәр ваҡытта минең шул бурысым булып торҙо. Ҡәҙерле коллегаларына ысынлап шын күңелдән бүгенге бәйрәм белән ҡотлайбыҙ. Аларға, біздің ветерандарға иң элек тазалыҡ кәрәк бит инде. Пенсия яҡшы біздің, Аллаға шөкөр. Так что тазалыҡ булса, әле йәшәргә дә йәшәргә.
Полиция хезмәткәрләрен бүләкләү тураһында бойрыкка ярашлы тиҫтәләгән тәртип һаҡсылары рәхмәт хаттары, маҡтау грамоталарын алды. Хеҙмәттә айырыуса ҡаҙаныштары өсөн сираттағы званиелар бирелде һәм ҡиммәтле бүләктәр тапшырылды. Изге йола буйынса был көндө сара концерт программаһы менән үтә. Ҡала артистары үҙҙәренең иң сағы номерҙарын залда ултырыусыларға бүләк итте. Программала полиция хеҙмәткәрҙәре лә ҡатнашты. Армияға шақыру кампанияһы дауам итә. Ошо көндәрҙә Күмертау ҡалаһында егеттәрҙе ҡораллы көстәр сафына оҙатыу булды. Сара артынан беҙҙең ижади төркөмдә күҙәтте. Иртәнге сәғәт 5 урамдар әлегә тыныс, әхәрби комиссариат янында аншлаг, йырҙар, бейеүҙәр, күҙ йәштәре барыһы ла бергә. Яҡындар һәм туғандар егеттәрҙе армияға оҙата. Ирҙәр үҙҙәрен ҡулда тота алһа, әсәйҙәргә ауырыраҡ. Барыһы ла буласаҡ ил һаҡсыларына именлек, һаулыҡ һәм уңышлы хеҙмәт теләй. Егеттәргә өгөт-нәсихәттәр менән дини ойошмалар вәкилдәре лә мөрәжәғәт итте. Служите с честью, с миром, с Богом. Помните, что вас ждут родители. Друг другу помогайте. И помните, что у нас Всевышний один. И братья наши мусульмане, и православные, мы все должны друг другу помогать и идти в одном нашем российском государстве. Помоги всем Господь и Матерь Божия. С миром, с Богом. Был юлы Күмертау қалаһы һәм Көйөргәле районынан Рәсәйҙең ҡораллы көстәр сафына 27 кеше оҙатылды. Егеттәр бер йыл хеҙмәт итәсәк. Согласно плану перевозок, непосредственно у нас в этот день уходит 27 человек. Ребята бывают на республиканский сборный пункт. По прибытию также они проходят плановую медицинскую комиссию, медицинское свидетельство. После этого их формируют в команды и готовят уже к отправке войсковые части. Ребята уходят в вооруженные силы Российской Федерации, это сухопутные войска. Сухопутные войска – это водители медиаторов, специалистов, которые получили военно-учетную специальность в нашей автошколе ДСАФ, и войска МВД спецназ. Харби комиссариат бүлеген начальнигы изге йола буйынса буласақ ил һаҡсыларына яхшы хеҙмәт итеүҙәрен теләне. Самое главное – желаю это хорошей службы, чтобы они за год окрепли физически, освоили технику вооружения, на которой они будут проходить службу. Ну и через год вернулись в свой родной город и продолжали Кургазинский район. Продолжали трудиться на благо процветания нашего города, республики и Кургазинского района. Өгіт нәсихәттәрдән һуң призывниктар йыйылу пунктына китте. Алда уларды хәрби ғәскәрҙәргә бүлеү көтә. Барыһы был саҡырыу кампанияһында Рәсәй армияһына 150 беҙҙең яҡташтар китәсәк. Көҙгө саҡырылыш 15 декабргә тиклем барасаҡ. Күмертау ҡалаһында бер нисә спорт клубтары хәрәкәт итә. Уларҙың береһе – ул Гефес хәрби патриотика клубы. Был клуб үҙенә бер төрлө, уға 30 йыл тулды. Гефес хәрби патриотика клубы нисек барлыҡҡа килеүе һәм нисек йәшәүе тураһында артабан. Гефес хәрби патриотика клубы ағымдағы йыл 30 йыллығын билдәләй. Клубтың исеме үҙенсәлекле. Итәкселәр һүҙенән улар учреждениены нисек атау өҫтөндә оҙаҡ уйлай. Очень много названий уже было использовано, а это что-то было новенькое. Потом, когда посмотрели в мифах Древней Греции, оказывается, это был бог ремесла и кузнечного дела. Ну а раз ремесло и кузнечное дело, то есть как бы кузнецы своего счастья, то есть ребята, которые воплощают в жизнь свою мечту, то есть кто хочет кем стать, они реализуют вот в этом клубе себя. Поэтому мы остановились на этом названии и дальше стали уже с этим названием жить. Был вақытқа клубта зур үзгәрештәр була. 30 йыл эчендә клуб еңел булмаган юл үтә. Баштан торлаҡ йорттарҙың подвалдарында эшен башлай. Һуңынан ике ҡатта урынлашып, тулы кимәлдә эшләгән клубҡа тиклем үҫә. Бынан бигерәк эш йәмәғи башланғыстарҙан алып, профессиональ тренерҙар составына тиклем камиллаштырыла. Я пришел в подвал, там ребята занимались, комнатку себе благоустроили немножко, натаскали туда железо и занимались спортом. Вот. Когда было им предложено, давайте сделаем все это более цивилизованно и красиво, вот, они поддержали эту идею, начали ремонт делать. После этого пришла идея, что же дальше. И когда вот дальше начали думать, ну, остановились вот на такой идее, что желательно бы, чтобы у нас был военно-патриотический клуб. Вот. И потом уже эту идею начали воплощать в жизнь. В 90-м году зарегистрировались как юридическое лицо, и потом уже развивались совместно с
помощью отдела по делам молодежи, Кумертауского авиационного производственного предприятия и других людей, которые помогали нам, начали уже делать военно-патриотическое объединение «ГИФЕСТ». Хәзер клубта иркен тренировкалар залдары, уку классары, профессиональ педагогтар составы. Клуб пауэрлифтинг, бокс, башлангыс харби әзерлек, көрәш, спелеотуризм, туған яқты өйрәну кебек юнәлештәрдә эшләй. Бында шулай ук Рәсәй хәрбиҙәре музейы бар. Музей 2009 йылда ГИФЕС клубы директоры Марина Михилева инициативаһы буйынса барлыҡҡа килә. Музей барлыҡҡа килеүе буштан түгел. Клубта тәрбиәләнеүселәр йыл һайын археология ҡаҙыу эштәрендә ҡатнаша һәм төрлө экспонаттар табып алып ҡайта. Бында эш балаларҙың белемен киңәйтә, йәштәрҙе тикшеренеү эштәренән шөғөлләнергә әйҙәй. Клуб эше осорында ярайһы бай матди база йыйыла. Наш музей ведет работу по истории всех войн, начиная с 1812 года. По Отечественной войне 1812 года был сшит костюм Северного Амура башкирского воина. Также изготовлены куклы-манекены гусарской формы. Также ведется работа по гражданской войне. Наши ребята выезжали на раскопки в деревню Ольховка и оттуда привезли кое-какие экспонаты. Штык-нож от винтовки Мусина. Музей Советтар Союзы герои Ғафиятулла Арсланов есімін йөрте. Күн һайын бында болған төңіректерге 300-ден ашу кеше йөрей. И они должны все развивать. То есть немного того, немного того, немного того. Потому что в жизни это все пригождается. И когда разносторонние вот эти вот занятия, тогда это более интересно. А если хочешь ты добиться чего-то там большего, например, вот в боксе, да, у нас вот кандидат мастера спорта сейчас есть у нас, вот, и много перворазрядников, то тогда уже упор делают вот на этот вид спорта именно. То есть туда уже и на соревнования соответствующие готовятся, и соответствующая специализированная подготовка происходит, и тогда они уже вот эти результаты себе набирают. Клуб коллекциясында спортшылардың шәхси уңыштары ғына түгел. Шулай мәсәлән, 3 ел рәттән ГИФЕС Республика хәрби патриотика клубтар арасында иңеу яулай. Ягъни 3 тапкыр республиканың иң яхшы хәрби патриотика клубы дип танылды. Яхшы эш әдәмтәһе буларак, егетләрнең армия сафтарында уңышлы хезмәт итүен дә атап була. Күптәр хәрби һөнәрләр һайлай. Физик әзерлек хәрби уку йортларында ла укырга инергә ярдәм итә. Шулай итеп, ГИФЕС белем алырга ярдәм итүдән тыш, яшьләргә буласы һөнәрләрен дә һайларга ярдәм итә. Ошо көндәрдә үҙенең юбилейын тағы ла балалар йорты билдәләйәсәк. Учреждение нисек яшәүе һәм уның барлыҡҡа килеү тарихы тураһында киләһе сюжетта. Күмертау балалар йорты үҙенең юбилейын билдәләргә әҙерләнә. Хеҙмәткәрҙәр архив документтар ҡарай, фото, видео материалдар барлай. Тарих менән таныш булған ветерандар менән осраша. Барыһы ла 1956 йылда башлана. Был осорҙан бойороҡтар кенәгәһе лә башлана. Шулай тәүге яҙма 25 октябрҙән һәм ул балалар йорты асылыуы тураһында. Ике айҙан һуң директор Софья Николаева Ярмалаева ауылынан тәүге балаларҙы алып килә. Улар дүртәү була. Ул ваҡытта учреждение Социалистик урамы 2 адресы буйынса орынлаша. Хәҙер бында торлаҡ йорт. Ваҡыт үтеү менән тәрбиәләнеүселәр һаны арта. 77-нсе йылда Рәлә Хәйҙәрова етәкселек иткән осорҙа балалар йорто әлеге ваҡытҡа тиклем эшләп килгән яңы бинаға күсә. Шул ваҡытта бухгалтер һөнәренә Валентина Комиссарова ла алына. Хәҙер ул хаҡлы ялда. Әммә йыш ҡына коллегалар менән осрашыу һәм балаларҙы күреү өсөн килеп тора. Бында уның ҡыҙҙары ла эшләй. Марина Павлова физик культура буйынса инструктор, Татьяна Викторовна дефектолог. Я работала в интернате. А потом Раид Шульмана мне стала звать сюда. Нет, сюда и сюда. Раз придет мне это, ну, мне уже и неудобно стало. Человек постарше меня была. Вот. Ну вот я пришла сюда. Сюда пришла, здесь дети маленькие, а там большие. Там как, здесь сначала первые года, первое время я плакала сильно, потому что детей жалко было, прям особенно когда привезут, да еще двоих, троих, они один другого меньше. И вот стоят и заглядывают на тебя. Ой, так было жалко, ужасно. Прямо я вот надрыв плакала сначала, потом мне сказали, говорят, ты всех не переплачешь, ты переставай плакать-то. Ну, а потом в работу втянулась. Я же говорю, и не скоро уйдешь отсюда.
Потому что уходить надо, надо доделать что-то. На полпути дело не бросают, некрасиво, нехорошо. Пока это доделываешь, уже другая работа. Тоже надо делать, тоже нехорошо оставить. И вот я 20 лишним лет проработала так. 60 жыл эсендә балалар йорты тиҫтәләгән кескәйҙәр өсөн туған йортҡа әйләнә. Уларҙы педагогтар хәтерләй, уларҙың уңыштары өсөн шатлана. Бөгөн дә бында социаль реабилитация республиканың төрлө яҡтарынан балалар үтә. Улар өсөн бында уңай шарттар булдырырға тырышалар. Балалар менән дефектологтар, логопедтар, психологтар, спорт инструкторҙары, тәрбиәселәр эшләй. Был балалар үҙҙәренең серҙәре менән уртаҡлаша алған, уларға ярҙам артынан мөрәжәғәт иткән кешеләр. Еләкәй төркөмөндә мәктәпкә әҙерлек йәшендәге кескәйҙәр. Улар яҙырға, уҡырға өйрәнә. Концерт программаларда, театрлаштырылған тамашаларда қатнашалар. Улардың һәр береһенең үҙ хыялдары, шөғөлдәре, көйөнөстәре. Катя спорт менән шөғөлләнә, Милан һүрәт төшерергә ярата. Кирилл сәғәттәр буйлап конструктор йыя ала. Улар төрлө, әммә барыһы ла бер дигән өлкәндәр иғтибарына мохтаж. Һәм әлбиттә тәҗрибәле педагогтарға күрә улар хәстәр менән курсаланған. Бәлки шуғалар бында тик асық күңелле кешеләр эшләй ала. Сит кешеләр бында оҙаҡҡа ҡалмай ҙа, ти балалар йортының директоры Светлана Ерофеева. Ул үҙе лә балалар менән бергә шатлана, улар менән бергә борсула. Эштең бар нескәлекләре менән ул тәрбиәсе булып эшләгән осорда таныша. 2000-нче елдан алып ул учреждение менән итәкселек итә башлай. Я не просто переживал, я очень переживала. С одной стороны, как-то у меня какие-то мысли были такие, что я-то знаю детский дом, я знаю, что и как здесь, что нужно сделать. Вроде бы как и должна бы я этим заняться. С другой стороны, я очень переживала, потому что, опять же, знала все. Сколько на тот период было проблем, это ведь был 2000 год, это не было денег, не было продуктов, это было очень плохое финансирование, не было зарплаты. Это вот тот период, когда руководить учреждением, каким бы то ни было, было очень сложно. Был вақыттан алып балалар йорты үзгәрә, бар төркемдәрдә лә капиталь ремонт башкарыла. Иҙәндәр, түбә түшәмдәре, стеналар, тәҙрәләр алыштырыла. Гигиена бүлмәләрендә бар талаптарға ярашлы сантехника яңыртыла. Яңы йорт яһаздары һатып алына, уйынсыҡтар. Шулай уҡ заманса релаксация бүлмәләре булдырыла. Был сенсор бүлмә, ҡоро бассейн, терме өй һәм башҡалар. Һәм был барыһы ла түгел. Үҙгәрештәр бар эш системаһында була. Күп иғтибар балаларҙы тормошҡа яраҡлаштырыу өсөн бүленә. Походтар, экскурсиялар, уйындар, конкурстар үткәрелә. Преобразования начались с 2002 года. Я уже говорила как-то об этом, что вот тот период, когда я работала воспитателем, я же с другого уровня смотрела вот эту вот всю работу изнутри, непосредственно с детьми. И вот те все мысли, которые у меня возникали, когда я работала воспитателем, став директором, у меня появилась возможность это все реализовать. Первое, что мы стали делать, мы стали выезжать с детьми в поход. Ну, как ребенку объяснить, вот какая она картошка печеная в костре, если он его ни разу не видел, если он костра не видел, если он в палатке не спал? Это ведь никак не расскажешь, не объяснишь, а детские воспоминания, они самые такие цепкие, и они длительные, вот именно вот эмоциональные какие-то впечатления. Мы начали с детьми выходить в походы. Первый раз было очень сложно. Сложно было убедить сотрудников. Это ведь или ты пришел в группу, отработал и вроде как и ушел, или ты нужно идти в лес, и за детьми же сложнее там смотреть, их нужно организовать. Мы выезжали в походы, вот весь детдом выходил, оставалось только прачечная, потому что стирать нужно было. Үҙгәрештәр балаларҙы ғаиләгә урынлаштырыуға ла ҡағыла. Был иҫәптә патронат ата-әсәйҙәрҙе уҡытыу, баланы ғаиләгә барыуына әҙерләү һәм башҡалар. Был йүнәлештә айырым программала әҙерләнә. Отличительная черта вот именно нашего детского дома по семейному устройству детей. Мы подбираем ребенку семью, не наоборот. Обычно заявители приходят и говорят, там, мы бы хотели взять в семью такого-то, такого-то ребенка. Я говорю, да, хорошо, спасибо, но давайте пойдем от обратного. Мы ребенку подбираем семью. Хәҙер балалар йортында төрлө идеялар байтаҡ. Улар барыһы ла эште камиллаштырыу, балаларҙың йәшәү шарттарын яҡшыртыу һәм реабилитациялыға ҡағыла. Яҡын арала иһә балалар йорто юбилейын билдәләргә йыйына. Байрамға элекке хеҙмәткәрҙәр, тәрбиәләнеүселәр һәм дуҫтар йыйыласаҡ.
Балалар ижат үдегінде сираттағы брейн-ринг интеллектуал ойындар мезгілі осылды. Хайлау турында 5 студенттар командығы қатнашты. Ойындар біздің қалалы 6 ел бара. Оны ойыштырусы осылташ, яштар һәм үсмірдәр үдегі. Рәсей киноғы елінде тематика, мультипликация, кинофильмдар һәм актерларға бағышланы. Тәуге турда ярым финалға 3 команды сықты. Келесі аптада финалға сыққан команда есімі белгілі боласақ. Олар һәм мәктеп командалары арасында еңеушілер менен сұрашасақ. Хөрмәтле тамашачылар, бұл біздің аҙаҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Келеһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.